Kia ora whānau. Korokoro tūi, korokoro tūi. The um, wero uh, tuawhā, the karakia challenge. Ai. Um, just like to thank my dad for this taonga. Um, he left me this um, this um, Bible, ko te Paipera Tapu. It's the um, King James Version. And um, I'd just like to dedicate this for to my dad. Um, this first piece is from Psalms 23, waiata uh, rua te kaumātoru. Um, yeah, starts with Ko Ihowa tuku he para, he kore ahau e hapa. Ko ia hei mea kia takato ahau, ki nga wai tarutaru hou. E arahi ana ia i ahau, ki te taha o nga wai atarere. Ko ia hei whakahoki ake i tōku wairua. E ārahi ana ia i ahau i ngā ara o te tika, e whakaaro ki tona ingoa, āe, i ahakoa haere ahau ki te awaawa o te atarangi o te mate, kāore he kino e wehi ai ahau, o te mea kei toku taha koe. Ko tau rākau, ko tau tokotoko. Ko e ngā hei oranga ngākau mōku. E taka ana e koe he tēpu ki tōku aroaro ki te tirohanga a ōku hoariri. E whakawahia ana e koe toku mātenga ki te hinu. Pūrena tonu taku kāpū. He pono e aru i ahau te pai me te atawhai i nga ra katoa, hei ora i ahau a ka noho ahau i te whare o Ihowa ake tonu atu. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thou preparest the table before me in the presence of my enemies. You anointeth my head with oil, and my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. I'll just do this little waiata. Whakarongo, whakarongo, aue whakarongo, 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 aue whakarongo, whakarongo ki taku inoi. E Ihowa, whakarongo ki taku inoi. E Ihowa, kia puta atu taku tangi ki a koe. Kia puta atu taku tangi ki a koe. Whakarongo, whakarongo, aue whakarongo. Whakarongo, whakarongo, aue whakarongo.